Nipi tamatta nalunngisarput timersornerit aallakaatinneqartarnerini toqqaannartumik raatiukkut TV-kkullu unammersuartoqartillugu tamatta tusaajuarput, ukiunik 35-nngortorsiorpoq. Tassa maani KNR-imi suleqaterput Noah Mølgaard. Unalu angut unnuk manna pulaartorissavarput. Mikrofonip saani akunnerpassuit tusarnaartunut isiginnaartunullu tunniuttagai tamakkulu oqaluttuassartaat sammissavagut. Noah, tamassa. Ukiuni 35-ni timersornikkut aallakaatitat pisartut eqqaamasatit sekundini 35-ni qanoq eqqaasinnaavigit? Tassa eqqaamajuaannarpara Hjalmar Berglundip sanunnik nikorfalluni aallartisarnini ikiornikuugaanga. Taavalu TV-kkut oqaluttooqqaakassakkama finale sivitsorlugu naligiiginnarmat taavalu Arctic Winter Gameseqataaqqaarnerit Kalaallit Nunarsuarmi pissartanngorniuttunik peqataaqqaarpiarneri assammik arsarnermi angutiarnallu peqataaffigineri. Taavalu aamma nunatsinni pissartanngorniunnerpassuit puigunaatsarpassuarnik aamma timersortartuinnaanngitsut taakku tunuata tungaanut sullissisut ilisarisimasat, sunaaffa kingorna aamma sivisoorujussuarmik ikinngutigiligassat taakku naapittarsimanerit taakku eqqaamasannik ersarinnersaasarput. Atagu una suleqatigiit ukiorpaanni qanimut suleqatigisarsimasavit kingumut qivialaarnerat isiginnaalaqqaariartigu. Noah Mølgaardip ukiorpanngortuni suleqatigisimasai uani oqaloqatigissavakka. Aperaakkalu qanoq suleqatigilersimanersut. Tassa assammik arsarnermi annerusumik tassani suleqatigisarpara, misilinnikuuarput silami isikkamik arsarneq, taavalu futsali misililaarparput. Kisianni Noah pikkoriffigisaramiuk, soorlu assammik arsarneq ilisimasaqarfigineruara, taava tassunga suleqatiginerusarpara. Immaqa siullermik eqqaamasaqarfigilerpara 91-imi KNR-imi timersornerup silarsuaanut akuutinneqalermat Hjalmar peqatigilluinnaqqissaarlugu Hjalmarigaluaq, tassani raatiukkut siullermik aallartissimavaa. Qangarpiaq suleqatigileqqaarpiuk? 2018 Panamertoqarnerani maani Nuummi. Soorluuna Taki suleqatigisussaajunaraluaraa pisinnaajunnaarmat sianerpoq. Naluillu iluatsissanersoq. Nalunnginnarpara 91-imi timersornerup silarsuaanut pulasoq. Oqaluttaasartunngorluni raatiukkut siullermik. Hjalmarigaluarlu. Kisianni TV-mut, uanga tassa TV-miikkama eqqaamaqqissaanngilakka aallakaatitsinerparparujuugamik isikkamik arsarnermik. Assammik arsarnerit. Kisianni tassa suleqatigisalernera assut eqqaamanartaqaaq nuannersorpassuit. Angutimmarik tassiinuus. Noah qanoq ittuua? Immaqa pingaarnerpaaq piareersarnikkaaq. Kalaallit soorlu unammisussaatillugit. Unammisassaat Mexicoppata imaluunniit allat misissoqqissaartarpai sumik klubbeqarpat, piareersarujussuartarpoq taavalu immaqa qallunaatut taallugu professionalivissuuvoq, oqaluttuusartutut taanna pingaarnerpaatut immaqa oqaatigerusunnarpoq. Nuannertorujussuuvoq suleqatigiinnerput, qiimasorsuugami aamma qasujaattorsuulluni. Ila qangatut aallakaatitsisarallarat ulloq manna tikilluguli tiimerparujorujorujuit. Nikallujaappoq aamma qiimasarami timersornerup silarsuaani aamma ilisimasaqarnermut inunnik. Immikkuullarissoq eqqaamasat suugamita? Tassa kukkunaveersaaqqissaarnissaq. Minik Dahl Høegh målermat marluulluta nilliarsuarnerpoq taanna. Noah ataannartorsuaq. Immaqa taanna puiunaannerpaaq aamma illersuiutigaluta oqaluttuunerput taanna nuannerpaagami taanna. Tassani immikkuullarissorujussuuvoq nunatsinnut toqqaannaqqaarnerput, Kroatiamooqqooqqaaq, nuakkut oqaluttaasut. Assorujussuaq killitsinnarnikuuvoq taamatut inuiattut erinarsuuterput Haalersuarmi appinneqarmat Noah oqaluttaasoq. Noahp suliai timersortartunut inuiaqatitsinnullu qanoq isumaqarpat? Isumalerujussuuvoq, timersortartorpassuarnik malugisarpara ataqqineqartartoq. Uanga aamma nammineq oqaluttooqatigisanngikkallarakku ataqqisorujussuuara, nalunnginnami isuu eqqartorlugit. Aaqqissuisut SAK nalliuttorsiormata aaqqissuisuugamik naammassigamik medaljennatsitsilernermini kingornaanngikkuni Noah immikkut qujaffiginiarneqarami. Tupinnanngitsumik Noah timersornerup silarsuaani ilisimaneqarluarpoq aamma suleqatikkuminartuunera, ilisimasarparparparujussuilu ujakkaarnerup silarsuaaniippat sorpassuarnik attuisarsimavoq inuiaat timersornerup silarsuaaniittunik. Suli ullumimut tikillugu Noah taamatut aallussinera assut tanngaannarpoq aamma suleqatigalugulu, leksikornersuugami ila kingumut eqqaamasaqartarami 90-ikkut pinikut, massakkut Sisimiuni ila arsaapput unammillutik taassuma 90-ikkunni, ataataa anaanaaluunniit ila tamakku oqaluttuararparparujussuit pigigamigit aamma inuiaat nuannarisorujuugaat taanna nalunngilluinnaqqissaarpoq. Ilulissani timersortarfimmi maanna pivoq. Ullut pingajussaat ullumi sisamanngornermi pivoq. Ullumikkullu unamminissaa Noah qanoq oqarfigerusuppisiuk? Maaka, neriuppunga suli ukiorpassuit oqaluttuujumaartutit aamma suleqatigiittarumaarpugut narruilernissama tungaanut. Ingerlalluarnissannik kissaappakkit pilluarillu ukiut 35 angunerit. Neriuppunga aamma ukiorpassuarni suli suleqatigiissinnaalluta naak soraarninngornissap tungaanut ungasiunnaaraluartoq kisianni inerisaanikuunerit sutigut tamatigut inuiaat kalaallit minnerunngitsumik suliffeqarfitta KNR-ip iluani qujassutissaqarfigineqartorujussuuvoq. Miki Heilmann isertissavaa. Tassa, kissasserneranni. Ilanngutassiarlu isiginnaareerparput suleqatiminnut qujaniarnerat. Noah, qanoq ippa taamatut suleqatigisimasavit oqaasii? Ukua kingulliit oqaasiineq qujanarujussuaq. Aamma imaallaat eqqaasaqalaarpunga Rasmusilu aamma usorparujuit aqqusaarnikuugatsigit. Nunatsinni pissartanngorniunneratsigit Winter Games nunarsuarmi pissartanngorniuttut taavalu taanna Danny Brandtilu nillianersoq. Nuannerluinnaqqissaarmat taanna. Ukiuni 35 timersortunik aallakaatitsisarsimanerpit sunik tunisarpaatit? Tassa, nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarpunga tamakku aqqusaarnikuullugit soorlu qujamasunneq misiginartorujuugami kinaalta taama misigisaqassagava. Taamatut taassuma suliassaqarfiup akuuffigilernerani pissarsiat inuttut misigisat angalanerit aamma inuit naapitat nuannersumik suleqatit angalaqatigisarnerit timersortartutta ilaat qanittumik ilisarisimalertarlugillu pisarnerit tamakku. Imaattoq tunissutisiaapput angisoorujussuit. Siullerpaamik taamatut raatiukkut toqqaannartumik aallakaatitseqqaaravit. Eqqaamasat suuppat? Taamani qujanartumik toqqissisimavunga, tassa taamani Upernaakkut tusagassiortutut 1991-imi naammassivugut, kisianni suli soraarummiinngitsunga Hjalmar taamani aperigamiga, suleqatigerusunneriga imaluunniit ikiorsinnaaneriga. Taanna saninniilluni nikorfalluni isertitsiartuaarnera taanna uani toqqissisimanartorujussuuvoq. Aamma radiomiunut oqaluttuulluni qasunartorujussuaq. Assitaqannginnami oqaluinnaavittariaqarluni. Taamani 91-imi aallartippunga assammik arsernermi arnat iligiit arfineq-pingasut, angutit iligiit arfineq-pingasut unammersuarnermut peqataasartut. Ullormut unamminerit arfinillit aallakaatittarpugut. Taavalu oqaluinnaavittariaqarluta nalunaaqutaq akunnerpassuini. Taanna qasunartorujussuuvoq kingorna tassami tassanerpiaq qasuummerneq misinnarneq ajorpoq kisianni mikrofon qamittorlu pullaartarpoq. Timersortartunut attaveqarnitit qanoq oqaluttuassartaqarpat? Tassa nammineq aamma timersoqataasarnikuugama. Taamani aallarteqqaarnerma nalaani timersoqatigisareernikuusakka ilaatigut suli timersornerup silarsuaani ingerlarsoriartut taakkua tassa alianaarluta naapittarpugut. Kisianni taama ukiup ingerlanerani taamatut aallakaatitseqataasarninni takullattaaleriartukkat. Taava aamma aallakaatitsinerup aallartinnginnerani allattaavikka nassarlugit naasaapallattarama unammisut tamarmik ajunngillat, suut qanoq ilimasuppisi, soorlu oqaluttuunit nalaani imarisinnaasai oqaluttuarannguit allallu katersulaarlugit. Taava taamaalluni aamma ilisarisimaqatigiinneq taanna pilersarami. Taamaattumik ilai tassa ukiorparujuit qanimut ikinngutitut allaat ikinngutigilernikuuakka. Una inooriaaseq taamatut ulluinnarni inuunerni qanoq sunniuteqartarpa? Tassa ulluinnarni tassami una timersornerit suliffiup nalinginnaasup avataatigut pikkajuttaramik. Taamaattumik aamma angerlarsimaffik qimassimangaatsiartariaqartarlugu taanna pisarpoq. Maani Nuummi unammersuarnerit pigaluarpataluunniit unnussuarmut angerlarsimaffik qimassimagallarlugu sulisaqattaarnerit pisinnaasarput, taavalu Nuup avataaniippata angalanerit. Taassuma tungaa tassami. Ilaqutariinnermi taanna ilaquttat ilagisinnaagaluarnerat taanna pilliuteqarnermi malitseqarpoq. Kisianni aamma taanna nukissarujussuarmik pissarsisarpugut angerlarsimaffik tapersersuimmat, taava tassa piumallunga nukissaqartutullu misigalunga suliartortarpunga nalunnginnakku tapersersorneqarlunga. Teknik eqqarsaatigalugu aallarteqqaarninnit maannamut teknikkip assigiinngissutaat qanoq malunnaateqarnikuua ilinnut? Ilaa, teknik allanngornikuuvoq. Taamani oqaluttuussaleqqaarama soorlu TV-mi oqaluttooqqaarpunga teknikkikkut aqutsisuusoq siutequtinik tusaallugu assiliivik nummer to ikipput taavalu isersimasut inuit nakkutiginiarlugit. Malinnaaniapiloornartorujussuuvoq. Taava atortorissaarutit aamma nutarteriartormata arriillisitsialeqqaaratta tanngattorsuulluta. Taavalu taamani aallarteqqaarnerma nalaani isiginnaarutikkulluunniit nalunaaquttami ersittoqarneq ajorami. Stoppuarinnguaq tigullugu. Aallartinngitsoorsimagaanni, qassit minutsiinnanngorpunga soorlu. Taava nalunaaqutaq nuisasalerpoq kingornatigut. Taavalu assiliiviit ersarinnerulerlutik sorpassuit pitsanngoriartornikuupput. Aamma 2001-imi nunarsuarmi pissartanngorniuttuni aallakaatitseqqaarpiaratta Frankrigiminngaanniit. Taamani internetsikkut imatut attaviilaa isumalluutaannginnamik assitaani pitaalu Frankrigiminngaanniit Odensemut nassiussinnarlugit, Odenseminngaanniit Nuummi Tele Greenlandimut tassanngaanniit KNR TV-mut utertillugillu sineriammi siammarterlugit. Aamma delay minutsit sinneqalaarsimassaaq. Aamma una imaattoq eqqarsaatigalugu soorlu inuit piumasaat ukua ukualu sooq aallakaatinneqarsimannginneri. Taavalu sulisut eqqarsaatigaanni KNR-i tamakku sulisut ikittuaraannguupput. Tamanna soorlu assersuutiginnavillugu Formel 1-ikkut aallakaatitsisarput nammineq kanaleqarlutik. Qanoq nunatsinni iliortoqarsinnaava tamanna eqqarsaatigalugu? Taanna ullumikkut pissutsit itsillugit allatut iliornissaa ajornakusoorpoq, aamma pissartanngorniunneri ila poorskip nalaani ataatsikkoorrattaramik. Taavalu tamaasa ataatsikkut najuuffigisinnaanagit. Tassa ila ukua ullut sulinngiffiit najoqqutaralugit nunatsinni pissartanngorniunnerit amerlanerit inissinniarneqartaramik. Aamma ila timersortartuut sunngiffimmi sammisaralugu timersortartuupput. Europakkunni allanilu timersortut isiginnaartakkagut tassaapput inuussutissarsiutigalugu timersortartut. Timersortartuut annaasaqangaatsiarlutik ilaatigut allaat pissartanngorniunnermi peqataasarput. Ilaatigut feriassannguatik nungullugit. Taamaattumik una ullumikkutut ingerlaaseq suli allanngorallarnavianngitsutut takorloorneqarsinnaavoq, kisianni qujanartumik taava massakkut takussaaleriartorpoq streaming atorlugu, aaqqissuisut namminneq internet atorlugu YouTube-kanalinnguakkut. Taamatut malinnaatitsisarnera taanna tassa siunissami takussaaneruleriartuinnavittussaavoq, taava uagut najuuffitsinni taava nammineq uagut suliatsinnik aallakaatitsisarnigut taakku ingerlarujuussapput. Taamatut akunnerpassuit qapussimatillutik toqqaannartumik aallakaatitsereernerup kingorna angerlaraangavit qanoq ittarpit? Tassa angerlaraangama aatsaat qasuummerneq taanna misigisarakku nipaattarpunga taanna ataasiarnaa tusartarnikuuara. Qapukkami angerlarama nipangerpoq. Nalaassimasanni suna puigunaatsoq eqqaamaviuk? Tassa pikkunartutut eqqaamajuaannarpara 2001-imi januaarimi kalaallit angutit assammik arsartartut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataaqqaarmata. Inuiattut erinarsuuppat appimmat qiiaammersuarluta. Aakani Kroatiarujussuaq kalaallit unammilerpaat. Asuluunniit tassani unamminermi kalaallit arsarluarsuataarlutik Kroatiarujussuaq akioramikku unammillerluarlugu. Taanna pisoq uanga puigunaatsittorujussuuara, taavalu kalaallit arnat aamma siullerpaamik nunarsuarmi pissartanngorniunnermi Italiami pisumi taamani unammeqataaqqaarmata aamma inuiattut erinarsuuppat appimmat. Kisianni aamma taassuma pisup nalaani kalaallit isiginnaariarpassuit taamani peqataagammik. Peqatigiinnerput suli ulloq manna tikillugu nuannersorujummik kingumut qiviartarparput taamani Italiamiinnerput. Una Frankrigimi pisoq kalaallit peqataanerat taamani tassanngaannarnermut kalaallit isiginnaariat ikittunnguullutik peqataagamik. Kisianni aamma tassami nunatsinni pissartanngorniunnerni timersuutini allani aamma pisarteqqaamanartut amerlaqaat. Kisianni aamma ukiorparujussuarni soorlu puigorunnanngikkiga ukioq manna Arctic Winter Gamesimi kalaaleqaterput nunarsuarmi rekordiliimmat. Assiliilluta malinnaaffigalugu, qanimut malinnaaffigalugu Peter Rasmussen Arctic Sportsimi 2 foot high kickimi nunarsuarmi rekordiliimmat. Uanga aatsaat qanimoqqinnaaq malinnaaffigisanni kalaallimik nunarsuarmi rekordiliisoqarami. Tulluusimaaqataanerpoq taanna. Maani ukiorparparujussuit eqqaamasassat taanna ilagiumaarpaat. Aamma eqqarsaatigaanni siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu massakkut suliavit allaminngaanniit kingornunneqarnissaa, tassami illit suliavit assinganik inuttaqalernissaa isumaliutigisarpiuk? Suu, tassa isumanniittorujussuuvoq piareersitsiartuaarnissaq. Ila eqqaallattaavara uannut qanoq toqqissisimanarsimatigisoq taamani aallarteqqaarpiarama Hjalmar Berglundip aallakaatitseqatigiinngikkaluarlutaluunniit kingorna oqaloqatigiittarpugut. Kisianni aamma siornatigut timersortunik aallakaatitsisarnikorujussuaq Sermitsiami ukiorpassuit sulinikuugama aviisiliortutut. Taava taamani nutserisutut suleqataasarami Iiffa Lynge. Taama Iiffakkut Hjalmakkut oqaloqatigisarnerisigut taama soorlu isummersoqatigiilaarnerit tamakku assorujuk iluaqutaasaramik. Taava aamma isummanniittorujuuvoq aamma piareersitsiartornermi soorunami suleqataasariaqarlunga. Aamma ilisimaneqaatigaat soorlu oqaatsinik pinnguarmatunerit. Soorlu jokinik taaneqartartut assigiinngitsut ulluinnarsiutigaavit tusallattaarujoorlugit susoqarpat arlaannik isumassarsigaangamik annikitsuartakkat. Taanna qanoq pilernikuuva? Assut unamminerluunniit nassuiarsinnaanngilara qanoq pilernikuunersoq. Kisianni qaatuussarivara aataga anaanama ataataa Abel Reimer inuk aamma ajoqi ilumoorsaakataasuarsuaq. Aamma tassa nalunngilara inupparujuit, Abeliaraq inuk quiasaarumatuutut eqqaamagaat. Tassa immaqa tassami ilitsoqqussaripajaarakkit taama pisoqartartaava aamma oqaatsit meeraallungali nuannarigakkit qanoq isumaqarneri imaattulaarlugit kisianni allatut aamma qanoq paasineqarsinnaaneri imaattulaarlugit qujanartunngortitsilaartarneq taanna namminipajaaq takkunnikuugunarpoq. Aamma una eqqaalaarusunnarpoq soorlu Europami taamanikkut unammiuartoqarnerata nalaani imaattoq oqaaseq alaa. Soorlu paatsoorneqalaarsimagunartoq oqaluttuoqataaffippi akornanni. Tassa 2001-imi arnat assammik arsarnermut nunarsuarmi pissartanngorniunnermi peqataaqqaarmata taamani pissanganartorujussuarmik kalaallit Japanimiullu unammigamik. Kalaallit assut arsarluarlutik Japanimiut unammillerluarlugit. Taava Spaniamiut TV-qarfissuat Canal Plus taamani aallakaatitsinernik aqutsisuugami. Taava produceriata tuluttut oqarpallattarnera siutequtitsigut tusaalaarsinnaasaratsigu. Taava apersorpalulerami kalaallit musliminut qanoq attuumassuteqarami kalaallit Japanimiullu unammileruttortut. Taava sunaaffa kalaallit målingajattaqattaartut oqartaqattaartut: Alaa, alaa. Taava sunaaffa upperisamut tunnganasorujusaaraat. Noah, naggasiutigalugu isiginnaartartorpassuit ilinnut qanoq oqarfigerusuppigit? Qujassutissanik ulikkaarpunga aamma angajoqqaat ilaqutaasut allallu aqutseqataasut. Aallakaatitsinitta nalaani soorlu oqaluttuarannguanik ilanngussinnaasatsinnik ilisimasariaqakkanik assigiinngitsunik tunniussaqalaartuartarnerisigut aallakaatitagut imassaqartarmata imaluunniit oqaluttuarerusutagut unamminerup ingerlanerani taakku imassaqalaartuartarmata taava tassuuna timersortuni najuuttartut ilaatigut aamma najuutinngikkaluarlutik tutsiuttut una imaappoq, uku imaapput soorlu tamakku. Assorujuk qujassutissaqarfiginarpoq tamakku immersueqataasarmata isumalerujussuusarput. Noah, qujanarsuaq ulipikkaluaqalutit maani periarfissaqarlutit pulaalaarsinnaagavit. Qujassilu.